Pinangkin titiang nawegang ring Ida Dané, titiang bikin titiang. Puniki calon mangkin, niki calon arang madaging bangké mata. Mangkin titiang ngundang sané anak ané sané wisésa. Abot panan titiang. Mangda uning Ida Dané napi ané mawasta calon arang. Napi mawasta sadak ané mangda dia? Baligo, baligo, mangkin, kinayang mangkin. Niki bangké mata. Niki bangké mata sampun. Ngiring, ngiring. Aduh, tiang ngundang niki, Ida Dané. Yan suba ada nak terus ke terjadi sekarang. Ijo kalaturang ke di kayangan iko lan surat nasi pengeluaran kayangan dirau. Surat nasi yang itu. Wang uning Ida Dané. Ané madan pangliakan, pangliakan ban kalih. Mriki. Pangliakan udah di kayangan mriki. Yan suba maboyo. Dawet pun ngalih di Sanur, ngalih di Buleleng, ngalih di Bengkel. Iki kawin iki. Saking kado tiang mriki ngomel iki. Iki sampun ngrekebang, iki mangkin iki sampun ngrekebang. Ngiring-ngiring Ida Dané sané bisa-bisa niki, rauhin. Iki lihat serampingan iki, sampingan Jembrana, lihat Roh Waru niki, tagihan niki. Di tebeng ya. Tok-tokan, tok-tokan. Di tebeng. Mata niki lihat terus niki, ini nampak niki mata, niki mata. Raris sané mangkin makadi wénten kisik-kisik, delod kauh, grapa-grepe ring sajeroning bangkiangipun. Mirip panes, bangkiang mabekel menawi mriki. Terus. Titiang niki jero dukuh. Ngantos niki. Yén kantun bisa dadi wocok, dadi menawi wénten sané ngwikanang ring tuni sampun kesiar-kesiar niki dauh niki. Yén ten percaya, aduh, sampai betul. Yén rauh ketika tunggilnya raga belit tamana. Mulih puri. Yén saja manut pasti suak-suak. Suak raos orang liak. Tapi cuma liak. Liak punika wantah sifat. Yén demen irati, dengki, ngajak nyama, do turunan liak. Liak wantah sifat. Sing ada lemah sakti, cerita. Oh, gawe mungkin gegelaran Calonarang. Yén teka titiang Calonarang, maka sami pacang dadi Calonarang. Calon juga bakal arang abu, maka sami bakal dadi abu. Wénten nawi niki rauh. Titiang dukuh sakti misalnya niki. Dadi jaja. Yén bisa kadi rasa, mara dadi rangda, mara dadi jaga dua, lan. Yén sing menawi tan kangkat kada ngiring, banyak. Nomor HP titiang 087 761 690 055. Telepon titiang. Ngiring maos indik léak, napi suksma léak nika. Napi kawéntenannyané? Titiang sadia. Banten nggih, adi rasa mara ada mlajah. Cerewet-cerewet suba nginggil di matang kena. Lan. Semetani tanah seluruh langit. Ngiring.